Hola amante de la lana y los tejidos, ¿cómo están? Mi nombre es Lili y como siempre les doy la bienvenida a mi canal. Hoy es el primer día lunes de este nuevo año 2021. Espero que lo hayan pasado muy bien junto a sus seres queridos y obviamente deseándoles que tengan un año excelente, que sea lleno de mucha paz, de mucho amor, de sobre todo salud, que es muy importante a lo largo de todo el mundo, que es harto que necesitamos. Y bueno, solo darles las gracias por su compañía el año pasado y espero que este año también me sigan acompañando en los distintos tutoriales y videos que les traigo a ustedes. En este caso les traigo un video totalmente distinto, no lo he hecho nunca, pero sé que les gusta bastante y les quiero enseñar abriendo cajitas, enseñar algo que me regalé. La verdad que demoró un poco, pero ya ha llegado. Como les digo, este año voy a empezar a realizar este tipo de videos compartiendo las cosas que compro para poder también enseñarles a ustedes a trabajar este tipo de material y obviamente ustedes, si tienen la posibilidad de comprarlo, lo puedan comprar. En este caso yo todos los videos que he realizado, excepto uno, son materiales que yo he comprado. No tengo patrocinador, ninguna marca de lana, ni de hilo, ni nada me patrocina a mí. Yo gasto mi dinero y me compro los materiales. Por eso que les digo que es muy importante que compartan los videos, comenten, que me regalen un me gusta, que se suscriban al canal, ya que eso me ayuda mucho para seguir creciendo y seguir realizando los tutoriales. En este caso me he regalado este set y pretendo hacer algo por ahí con esto material que he comprado. Y como les digo, voy a comenzar a realizar este tipo de videos y además vamos a comenzar a hacer videos más personales de preguntas y respuestas, porque yo sé que muchos de ustedes quieren conocer quién está detrás de el canal Elige Artesanías. Pero pasando a lo que nos convoca, que es abrir esta cajita, que por lo cual demoró bastante, ya que la pedí justo para fin de año y la verdad que fue un caos que llegara, se retrasó y bueno, ya finalmente llegó. Así que vamos a abrir la cajita. Voy a comenzar a abrir esta caja, en la cual yo compré dos sets de algodón y voy a mostrarles. Vamos a abrir esto. Y por ejemplo, acá tenemos uno que viene en un hermoso bolso. Aquí está. Con este que es el picaflor de Juan Fernández. Hermoso. Y dentro de él vienen estas madejas de algodón. Peinado y pintado. Son 500 gramos en total. Voy a ir sacando. Acá. Un momento, ahí están. Estos son los colores hermosos. Como les digo, son 500 gramos en total. Y está recomendado para trabajar con un crochet o palillo de 3.75 milímetros a 4.5 milímetros. Ahí están, tenemos 3. Y acá están los otros 2. La verdad que en cámara no se aprecia tanto el tono de las madejas, pero es un color lila precioso. Ahí está. Y en total son, como les digo, 500 gramos en este primer set. Y ahora vamos a abrir el otro. Por acá tengo el otro set que he comprado. Vamos a abrirlo así. Y este es algodón teñido a mano. Son 600 gramos en total. 6 madejas de algodón pintado. Perdón, peinado. Entonces, voy a mostrarles los colores. Acá están.
unos tonos azules preciosos. Por acá tenemos un rosa hermoso. Y por acá otro lila. Hermoso, ¿no? Entonces estos son ya 600 gramos. Entonces, esto es lo que les quería mostrar. Ya vamos a ver qué vamos a hacer con este material. Y como les mencioné antes, espero seguir realizando este tipo de videos mostrándoles abriendo cajitas. Y bueno, vamos a ver qué vamos a realizar con este tipo de material. Ojalá que ustedes tengan la posibilidad también de comprarse este tipo de productos, o no sé, lanas o simplemente crochet, darse un gusto. La verdad que es rico regalonearse. Yo la verdad que por lo general lo que compro bastante son crochet. Me gusta tener una gran colección de crochet. Tengo de todo tipo, de madera, de acrílicos, de aluminio, etc. Cuéntame, ¿tú de qué coleccionas? ¿Tal vez te gustan las tijeras? Cuéntamelo acá abajito en los comentarios, me gustaría leerlo. Bueno, ya con esto me voy despidiendo, les dejo un abrazo gigante. Recuerden seguirme en las redes sociales, estoy bastante activa en ellas. También suscribirse al canal, por acá abajito van a encontrar las letritas. Y también activen la campanita que encuentran por este ladito para que cada vez que yo suba un video te llegue una notificación y así no te pierdas ningún video. Ahora sí me despido, un abrazo gigante, mis mejores vibras para cada uno de ustedes y nos vemos muy pronto en un nuevo video. ¡Chao!